أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Аллахны да эсгере, динибизден джангы зат биле, бюгюннгю кюнюбюзню да башлайыкъ, иншаАллах. Бюгюн бизни бла Бухариде да, Муслимде да келген хадис Абу Хурайрадан, Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам айтханды, дейди: «أسرعوا بالجنازة». Ашыгъыгъыз джаназы бла, дейди. «فإن تك صالحة فخير تقدمونها إليه». Ол ашхы болгъан эсе, дейди, ол ауушхан адам ашхы болгъан эсе, аны сакълап тургъан ашхылыкъгъа сиз аны элтесиз, дейди. «وإن تك غير ذلك», алай а бир тюрлю болгъан эсе, иги адам болмагъан эсе деген магъанада, алай а бир тюрлю болгъан эсе, «فشر تضعونه عن رقابكم». Ол сагъатда ол аманны кесигизни инбашларыгъыздан къоратыгъыз деген магъанада айтады. Инбашларыгъыздан тюшюрюгюз. Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам бу хадисде бизге юретеди, адам ауушуп кетгенден сора аны асырагъанда ашыгъыргъа керекди. Созуп турмагъанлай. Созуп турмагъанлай адамны асыраргъа ашыгъыргъа керекди. Ол, немеди, асырагъан бла не байламлы эсе, анга барысына да киреди ол магъанасы. Сёз ючюннге, джуугъаны, кебинлегени, элтгени, асырагъаны, барысы да кирген этеди. Созуп турмагъанлай, хыдама, андан сора джууарбыз, андан сора кебинлербиз деп турмай. Хыдама, анда ким эсе бир джууугъу келе турады, алайды, былайды деп созмагъанлай адамны асыраргъа керекди. Экинчи кюннге, ючюнчю кюннге да къалсын да алай этейик деп тюл огъай. Адамны асыраргъа керекди ашыгъып. Барды ол себепле былай созаргъа. Ол себепледен къысха заманда джууугъу келлик эсе. Къысха джууугъу къайда эсе да, сёз ючюннге, узагъыракъ да болду да. Алай а къысха заманда келлик эсе. 1 сагъат, 2 сагъат, 3 сагъат дейик, къайдам, кюн ортадан къадери асырамай, кюн орта бла экиндини ортасында асырарча болсакъ дейик, джашын сакълайыкъ да, алай асырарбыз дедик, ол боллукъду, сёз ючюннге. Алай а кёп сакъларгъа керек болса, кюн ортадан, къайдам, ары ашхамгъа, джассыгъа къаллыкъ болса, неда ёлюк энтда бир кечесин, ахыр кечесин юйюнде ашырсын деп айтханла да бардыла. Ол джарарыкъ тюлдю. Ол джарарыкъ тюлдю. Эм да былай созаргъа алимле эсгерген себепледен бир себеп, джамагъат кёп болсун деп. Сёз ючюн, адам ауушханы бла джарашдырдыла, джуудула, кебинлерин да джарашдырдыла. Асыраргъа хазыр этдиле. Алай а джамагъат энтда джыйылып бошамагъанды. Ол сагъатда джамагъатны бир аз сакълагъан ашхыды, игиди. Ашыгъып аны аз адам болгъан сагъатда джаназы къылып къоймай, джамагъат джыйылгъынчы сакълагъан ашхыды, игиди. Нек десегиз, не къадар кёп адам сюелсе джаназы намазына, ол къадар кёп адам анга дуа этеди, ол къадар кёп адам анга шафагъат этеди, ол къадар анга хайырлы болгъан этеди. Былайда соруу болса, сёз ючюннге, адамны ахлусун сакълайбыз. Сёз ючюннге, джашы къайдан эсе да келе турады. Бир 3-4 сагъатдан джетерикди. Джамагъат джыйылгъанды, кёп адам джыйылгъанды. 3-4 сагъат сакъласакъ, сёз ючюннге, 3-4 сагъат сакъласакъ, джамагъат чачылгъан этерикди. Кими ишине кетерикди, кими къайдам башха джумушу, кими ары, кими бери чачылгъан этерикди. Джаназыгъа адам аз боллукъду десек, былайда ашхысы, игиси джаназыны къылып къойгъан. Нек десегиз, джашын сакълагъан, аны хайыры джашха къайтады. Атасын ол ахыр кере кёрюп, джаназысына сюелип, аны файдасын сакълап, аны файдасын кёрюп сакълайбыз да биз былайда. Анга къайтсын ол ашхылыкъ деп. Алай а ёлгенни ашхылыгъын аллына салабыз. Ёлгеннге аны ызындан джашы къуру кеси сюелгенден эсе, джамагъат кёп болуп сюелген ашхыды, игиди. Яни джашын сакълагъан сагъатда джамагъатны кёпчюлюгю кетерик болса, яни кёбю кетерик болса, ол сагъатда ол сагъатда джаназысын къылыб асырагъан ашхы болады. Ёлген адамгъа не хайырлы эсе, аны этерге керекди. Аны эсибизде тутайыкъ. Къайдам, керексиз, ёлгенни кече юйде ётдюрюрге керекди, алай этерге керекди, былай этерге керекди деб, ол джарарыкъ тюлдю. Себеб бар эсе, ол себебге кёре бир талай бир заманчыкъ сакълайбыз. Себебибиз джокъ эсе, джарашдыргъан эсек хар нени, ашыгъыб барыб асыраргъа керекди. Энди ашыкъгъан дегенни магъанасы да, былай къатыш-къутуш этиб джарашдыргъан тюлдю. Хар нени кереклисича этерге керекди. Джуугъанны да кереклисича, кебинлегенни да кереклисича, элтген сагъатда сау агъачда кёлтюрюб чабыб бармайбыз, огъай. Алай а ол траурный церемония дегенча акъырын-акъырын да бармайбыз. Ашыгъыш барабыз. Ашыгъыш барабыз. Къарыусуз адам да артында бек къалыб кетмезча, алай а совсем акъырын да бармайбыз. Ол затны эсибизде тутайыкъ. Аллах субханаху уа тагъала насыб берсин динибизни кереклисича тутуб, Файгъамбар алейхиссалату уассалам бизге юретген затланы толтуруб джашаргъа. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.